Kan Facebook hi Facebook ih a phih lonak ram ah kan um maw timi va zohnak le location zohnak ka run lo sim ding. Facebook monetization a ngah maw ngah lo timi hi a hmaisa bik ah kan location kan zoh a ṭul. Ziangahtile Facebook ih phihnak ram ih location kan rak hmang asile Facebook kha monetization kan siauh thei lo ding, kan dil thei lo ding, a ngah lo ding, monetization a pe thei lo. Curuangah CM setup tuah a theih lo. Cumi ruangah kan Facebook a location kha khuimi ram ha a si timi kan theih cian a ṭul. Cumi cu khuitawk ah kan zoh ding ti asile a hmaisa bik ah kan Facebook ah kan lut ding ih kan account ah kan lut ding. Himi hi pakhat tein ka van zep duhmi cu Facebook page pawl tla kha admin, full admin kan pekmi pawl khuitawk ram mi um ha an si maw? Full admin kan pek tak kha Facebook hi a phih lonak ram um an si tengteng a ṭul. Cumi kha an location ṭha tein kan zoh lawk a ṭul. Aw, kan lut cih mai ding ih tuah khui ah kan lut ding ti asile hitawk ah kan lut ding. A hmaisa bik ah kan Facebook setting ih kan lut ding ruangah hinah setting a um. Tawk kha kan hmet ding ih setting a um. Kan hmet ke, hinah a hnuai ah nan rung ṭum ding ih hitawk ah setting and privacy timi maw, himi ah kan lut ding. Culen a tlun ta bik ah setting ti a um, hitawk ah setting ti a um mi ah kan lut sal ding. Setting ti ah kan lut ding ih a rung lang ding. Cule hitawk ah a tlun ta bik ah a hawlnak maw, search setting timi a um, hitawk a tlun ah hin, himi ah hin a hawlnak a si mi hi. Khatawk ah khan voting reminder timi kan ngan ding, VOTING reminder. Aw, himi kan ngan ding ih a rung lang cih ding. Hinah khan himi a rung lang ding. Himi a rung lang ding. Himi ah kan hmet ding. Voting reminder kan hmet ding ih hitawk ah, aw, hinah hin your location ti a rung lang maw? Tawk ah hin hi your location timi himi ah hin a lang. Mi hi si maw? Himi ah hin kei cu Delhi a si. Curuangah Delhi cu an awinak ram a si. Facebook onnak ram. Himi ah Myanmar ti vek a rak um thei, China ti vek. Cun Facebook hman thei lonak ram tla location rak um thei. Himi kha kan location kan thleng tengteng ṭul, kan ralrin tengteng a ṭul. Himi hi Facebook on lonak ram um a rak si pang len CM ong aw thei lo ding, CM kan set up thei lo ding, a ong aw si khalle set up a ngah lo maw, an pom lo. Curuangah himi hi kan ralring thiam a ṭul. Tawk ah ṭha tein kan zoh ding ih a ṭha lo si len kan info ihsin kan va edit sal ding ih ṭha tein kan location kha kan set up thluh sal ding. Amah Facebook ih a onnak ram rori ah kan location kan ret ding. Cu lo si len CM ong aw cing si in paisa tla kan dil thei lo thei, kan sung tuk ding. Cumi tikah kan location hi felfai tein Facebook a onnak ram, Facebook hman theinak ram, Google ih a phih lonak ram ih kan um tengteng a ṭul a si. Tampi ka lungawi, video dang ah kan tong leh sal ding. Facebook page le Facebook account ih danglamnak malte ka run lo sim ding. Facebook account cu kanmai bulpak kan hmanmi a si ih tangka ngah thei dingin kan va thleng tikah page a si lo, page vek ah a cang. Asinain page ngaingai a si lo, page pitling a si lo. Cumi ruangah kanmai bulpak kan hman ding lawng men a si. Culen Facebook account cu midang kha admin ah kan ret thei lo. Midang admin ti vek ih full admin ti vek kha maw kan va ret thei lo ruangah midang in tla video in post bawm thei lo, ca ti vek zuk te ziangkim in ti bawm thei lo. Cumi ruangah Facebook account hi Kawlram ih um kan si ah ta cun Facebook account ihsi paisa kan hawl lo a ṭha. Page kan tuah ih Facebook page ihsin paisa hawl dan kan ngaihtuah sawn a ṭha. Ziangahtile Kawlram ih um tai cu Google in Kawlram a phih tikah Facebook account ih kan tuah asile kan location kha Kawlram a si ding ih tangka kan ngah thei lo pang asile midang admin ah kan va ret thei lo ih CM ong aw thei Ruang si hmanah set up a theih lo i, khavek ah khan buainak tampi kan tong sawn thei. CM ong a cing si in tangka hawl thei lo ah kan tang thei. Cun Facebook page a si len, khami ah khan CM a rong ong awk a si kha len, Facebook page ah cun admin kha full admin ta dang kan ret thei i, ramdang i um kan unau kan sungkhat, kan rualpi ṭha bank account nei pawl hnenah kan ap thei, in rak ti sak aw, in rak kil sak aw, in ti kei. Amah khan payout account a rak set up ding i, amah in a rak tuah thuh ding i, amah i bank account ah pawisa a lut men ding. Cule nang in video kha duh tawk in na post thei, cun anih khal in a post thei. Cun video siseh, zuk siseh, ca siseh, duh tawk in nan post thei. Cu lawng hmanh a si hrih lo. Admin a dang nan ret vivo thei lai, midang khal in rak post ve seh, in di bawm seh, in ṭuanpi seh tiin hnaṭuanpi dangdang te kan ret thei. Cun Facebook account cu khami kan ret thei lo lawng a si lo. Pakhat khat kan Facebook account ah lock a rong ciah pang maw, in ron lock sak pang a si len, va hawl le va run sual le har tuk. A theih lo tluk rori a si. Asinain Facebook page cu khavek a si lo. Lock a ciah a si le, aw, tu admin himi hi an duh lo i, cumi cumi cu ruangah buainak um ruangah an ti i, a sen a ṭhi i, iang iang si maw a ṭhi i, policy a ṭhi i, an lock a si kha le, midang kan hmang thei, admin dang kan hmang lala thei, kan thleng rero thei. Asinain payout account kha cu thleng rero kha an duh lem lo i, kan thleng tam a si len in ringhlel ding i, vansiat lei tla in phit lan thei, vanṭhat ahcun ni hnih ni thum, kar khat thla hrek te kha mi an hrem i, file thar kan van fill up tikah khan anmah in an rak review lawk i an rak zoh i, vanṭhat a si le ni hnih ni khat ah ngah hngal, vansiat a si le thla hrek, vansiat pit tawp a si le ong thei nawn lo, mi an lawng lan thei CM tla. Cumi lawngte cu kan ralring thiam a ṭul i, cule Facebook account siseh, Facebook page siseh, star a on i kan rak tham, kan phur tuk ruangin kan rak tham i, payout account kan van tuah a si len, tax information a ra tlak thei lo a si ahcun, bank checknak ding zianghman a thuk thleng a va feh thei hrih lo a si ahcun kan tham lo ṭha. Ziangahtile CM a on hlan sungah cun khami kha an rak tham in set up kha le ngah cu. Asinain tax information siah peknak ding kha le ban checknak ding kha a um hrih lo, mi an pe hrih lo. Cumi ruangah khami an lo pek hlan in na va check a si le pawisa cu lut thotho ding. Star petu siseh, subscription maw, khami a petu pawl a um thei, pawisa an lo pe ding, pawisa pe in maw, khang cu mai pawisa cemi mi kan va pek ṭheu mi si. Pawisa cemi petu na nei a si khal le, na pawisa kha cu a lut ko ding nain lo kuatnak ding an nei lo. Ziangahtile payout account kha, payout account famkim kan nei lo ruangah a run kuatnak ding an nei lo i, a thla cem le cumi thla hlanah, cumi thla ah expired ding, a thi ding ho khaw, na pawisa an lo ti kei. A thih hlan i payout account set up thluh thei lo a si le cu an lo lawng sal ding. Pawisa kha na lakmi hmuahhmuah, na ngah zomi hmuahhmuah kha a cem lala ding. A san um lo, pawisa hmu keukeu cingin kan hnenah thleng thei lo ding, kheng sung sa kan ei ngah lo ding si mai. Curuangah kan tuah lo lawlaw ṭha, kan tuah lo kei khatin set up a lang kha le set up lang teng kan ret men ding. Pawisa ngahnak bik, a hrampi bik content monetization, CM a on lawngah khan set up kan tuah ding i, khatin pawisa kha punghman ten a rong lut ding. Kan bank ah kan checkmi ah punghman ten Facebook i pawisa mi a pek ni ah tuithla i kan ngahmi kha Facebook cun tuithla an pe lo. Tuithla kan ngahmi kha hmaithla ni 20 ihsin khinah ni 27 karlak a lo le thlacem tiang maw, khami ni 20 ihsin 27 kan ni 10 sungah khan mi an run pe ṭheu. Cumi ah an run lo pe ding i amah ten bank a rung lut men ding. Curuangah Kawlram i um kan si len, hmaisa i ka sim zo vekin Facebook account i si cun professional kha kan va on lo ding. Kan on a si khal le, kan location pawl a rak dik lo pang a si len, midang kha admin, full admin kan pek thei lo ruangah khan kan set up thei lo ding i, Kawlram i um kan si ruangah an duh lo i an phih ruang, an khammi a si ruangah. Cun China lam siseh maw, Kawlkal i a phihmi Facebook hman ngah lonak ram pawl i um kha cun tuah lo sela. Facebook page kan tuah kei, Facebook page ihsin tangka duh tawk i hawl theih. Culen Facebook ai in Facebook page kha video kan post mi tla lar ol, cun view tla tam ol, pawisa ngahnak tla a ṭha sawn, lamzin tla a kau sawn. Cun a tuah le a tham ziangkim a kilkhawi a nuam. Facebook account cu kilkhawi a har tuk. Ziangahtile pakhat khat a can le sun thluhnak, lak kir sal tla har zet, va run sal har zet. Facebook page hi cu tham dan dan a um i lamzin a tam sawn ti kha ka run lo sim thei tawk sehla, tampi ka lungawi. Video dangah kan tong leh sal ding.